Du, segg ik, Jung, du harrst doch irgendwie wat seggt, du harrst so'n Gerät, dat man de Watte in Auto meten kann. Jo, dat heff ik. Ey, du büst doch de Typ mit de Luft, oder? Jo, dat bün ik. Ja, du, sietdem du dat Winterluft bi uns ut Reifen laten hest un wi Sömmerluft drup hebben, ne? Also, de Auto, de fohrt sik ja fein, de liggt ja nett as Botter op Straat, is nett as Schöveln, ne? Dat freit mi. Ja, un sonst? Ja, wi weren nett dorbi mit de Fuchtigkeitsmess. Fuchtigkeitsmess? Ja, dat wi dat maken wullen. Geiht dat dor üm Dichtigkeit, oder wat? Ja, seker. Un denn hebben de natte Mess un dor stochern de denn överall mit in rüm, oder wo sitt dat? Nee, dat maken se nich mit natten Mess, Schatz. Jürgen, wies dat Gerät, wo se dat mit maken. Kiek mal. Hett mit Mess nix to doon. Dat is dat Gerät, wo geiht dat denn? Denn maak ik so un so. Un denn wiest de, of dat natt is of nich. Aha. Na denn. Wat wullt nu denn? Ja, Dichtigkeitsprüfung heet dat doch, oder? Ach, du büst so doof.